Time to get cracking. Huh. I would not have recognized her. Not if I knew what to look for. Anything else I'm missing? Unyielding attack. Go ahead, my bad. So, 3-piece set increases damage dealt. 3-piece set increases damage dealt by Volt weapons. So these I'm not gonna wanna be pairing together. Cracking. And I have no idea why the hell this keeps on saying I got something new. There's clearly nothing else for me I can do here. Can we please just get rid of that notification? I can teleport, right? Yep.事情は全部フランツから聞いた。連日校に行くんだろ。I don't remember. お前さんがハガードのために働き始めたのは知ってる。それでもお前さんは俺たちの仲間だ。ジークもどうしようもなかったのよね。だから彼とシャーリーが無事戻ってくるよう祈ってる。ごめんね、あんたに一番大変な仕事を押し付けて。シェルターのために働いてくれたのに、私たち何も恩返しできなかった。ジークのこと頼んだぞ。約束する、絶対ジークを見つけてみせるわ。Where are they going to find us? ブルークリークの流れに沿って行けば、連日不動に着くわ。気をつけて。Please tell us we get the surfboard. Yes! Oh, that's what the cybernetic arm is.Hello.
Okay, okay. Pull the target to you. 100 damage on hit. Launch the target into air. Regenerate the weapon for charge by 300. Oh! Okay. Set. Interesting. You can have different loadouts, huh? Okay, okay. We'll try that out. And then this over here for now. Oops. My jetpack went on cooldown. Oh, hi. You could never do that in Genshin Impact. Both two are stupid. Hmm? Oh, this is an NPC. I thought this was a player. Sounds like something that's gonna kill my brain. Oh, that's a long cooldown. Up. Thank you. Yep. Wait, there's a quest about here? What the heck? Some lettuce. I can't just skip what I already have, right? Yeah, apparently. Apparently I do need to be doing this. What the hell? Yes.
What's been found? This. I gotta spend 12 out of 1700 for something I have no idea what this is. Wait, these are gold nucleuses? Do I? I hope I don't regret this. Okay, so this will be for this. I hope I don't regret this choice. Okay. There's my healing item. Okay. Wait. Black gold, redeemable for weapons in the weapons store. Okay. Oh, so I could use this for... Interesting. Check out this new weapon. How come they're all electric? Okay, so I don't get the healing effects until I get a second copy of this weapon. So there's not much point in me using- wait. Skill- oh, wait. No, it's got a skill, it's got a healing icon next to it. Okay. Is there any other way for me to... I don't see any other way for me to check the descriptions of these weapons. Oh, wait, here we go. Five times in a row.
Consumes 300 points of it. Endurance to use a focused assault. Heals allies within shield for 81% of attack plus for every second and reduces their damage taken. 60-second cooldown. That'll help. When a weapon is fully charged, it triggers Fantasia's all debuffs from the wielder. As a jack of all trades, having some form of healing is very, very useful to have. Still, this does not go well with my elemental affinities. Shadows at 4. Shadows at 12. Wait, I also want to check out. After the third normal attack, hold the normal spear button, trigger spear flurry. Strike the target, strongly suspend the target, tap again. Yeah. The normal attack during the short period after dodging to trigger the lunging. Flying kick is the one that I usually go into. That's what I usually do. Skill. Tap the normal attack during short period after dodging. Oh! After a neutral dodge, okay. So 1, 2, 3. Wait. Three attacks before you can form a charge attack.
Okay. Now, what should I do about... testing opportunity. Kill him. Efficiently now. I see some eggs. What's that? Plop. Oh, okay, that's interesting. Oh no, I can't move. All right. Oh, that is a long cooldown time on this thing. Taking you then. Okay. Just have to take care of something real quick. Oh, lettuce. What would I even do with you guys? I don't see anything that can... Okay. I figured that might happen, but is there something around here I'm not noticing?
Well, my jet board's back. And my destination is that dock? Oh, so this is Banjo's. Huh. It's actually kind of cozy. Wait. 何かあったの？またハイエナね。あの人を助けなくちゃ。Excuse me? Wow, すごい。ありがとう。大丈夫ですか？うん。あなたたちのおかげで助かった。こんな港の近くまで来るなんて、あいつら最近つき上がりすぎよね。そうだ。おめでとう。は？え？おめでとうって何？ホワイトフラッシュの賞金のことだってば。カレイドさん直々のお達しなんだよ。 I'll take it。 データベース検索。クオクレクレイドはヒットしません。ベンジス重工の社長さんだよ。そんなことも知らないの？検索完了。カレイド、ベンジジス工業社長。その人物にここのオムニアムタワーの状況を尋ねるといいでしょう。あれ？賞金目当てで来たんじゃないの？あ、そっか。じゃあ来たのはビータ祭のため？それなら残念。今年のお祭りはあんまり見応えないかも。どうして？ここで一日中見てたけど商船が全然来ないの。いつもなら港いっぱいに停泊してるのに。なぜですか？何かあったのですか？もう本当に嫌になる。最近悪い奴らが街をうろついてるから、商人たちも怖がって近づこうとしないの。カレイドさんもいつになったらこの件を解決してくれるんだか。 It sounds like President Collador has a lot on his plate here. 行こう。ここは危険だから、とりあえず港に戻ろうよ。And got some more players.ねえ、その様子だとここに来るの初めてでしょ。案内してあげようか。私ヒルダっていうの。私たちアストラ島から来たの。この子はミア。実は人を探してて最近ここに来たはずなんだけど。アストラ島のジーク？わかんないな。よそからお祭りを見に来る人も大勢いるし、人探しは難しいかも。でもそういう人がいたら教えてって友達にも話してみるね。みんなで探した方が早いし、ついてきて。やあ、ヒルダ。久しぶり。So this is Digsby. テオ？ Wait, no? 一人で出てきたの？護衛も連れてこないで、万が一発作でも起きたらどうするの？
家に閉じこもってたから外の空気が吸いたくて。大丈夫、薬は持ってる。テオはベンジスの後継者なんだから気をつけなきゃダメだよ。カレイドおじさんにバレたら怒られるよ。父さんか。近頃大事な仕事があるみたいで、あんまり会いに来てくれないんだ。Yeah, it sounds like he's stupidly busy. カレイドおじさん忙しいんだ。そっか。本当はおじさんとテオに頼み事をしようと思ってたんだけど。頼み事って？僕でも君の役に立てるかな。私じゃなくてアストラ島から来たこの人の頼みなんだけど、ジークって人を探してるんだって。そうそう、言い忘れてた。さっきビーチでホワイトフラッシュに襲われかけた時、この人が助けてくれたの。はじめまして。友達のジークがどうやら最近ここに来たらしいの。はじめまして。僕はテオ、ヒルダの友達だよ。よろしく。テオのお父さんのカレイドさんはベンジス重工の社長さんなの。カレイドさんが協力してくれたら人探しなんてすぐ終わるんだけどな。 It sounds to me like the people of Benjus Port are really stretched out thin here. 父さんに話してみるよ。その人がここにいるのが確かならきっと手がかりが見つかるはず。Here he is. テオ、また一人で外出していたのか。これからは前もって私に話してからにしなさい。お前には付き添いが必要だ。早く帰りなさい。定期検査のために医者を待たせてある。体調が良ければ今晩のお祭りに参加してもいいぞ。父さん、それ本当？僕も友達と一緒に。Stop trying to push your luck. 体調が良ければの話だ。それとこの方は新しくできた友達だよ。アストラ島から来たんだ。はじめまして。はじめまして。私はカレイドだ。テオは体が弱いからいろいろ面倒をかけてすまないね。 I'm worried he's going to get pushed over by a small breeze. 父さん、この人はホワイトフラッシュからヒルダを救ってくれたんだ。前に父さんがかけた懸賞を。I don't feel like collecting a bounty from these guys. ほう、君がホワイトフラッシュを。What's the modest answer?若者というのは実に愉快だ。だが懸賞は今すぐには渡せない。まあそう慌てるな。後で部下に連絡をさせる。Just push those papers underneath some documents or something. Oh? あらゆるタイプの武器に内蔵可能だ。リアルタイムで戦闘データを分析して直ちに敵の弱点を発見できる。 I'll take that. まあうちの実験的研究の成果物といったところだ。ちょうど被験者を探していた。君ならぴったりだ。こら、テオ、早く帰りなさい。私はまだ仕事がある。話はまた後で聞こう。Okay, so we got some broken audio texts. Hilda, あのカレイド社長って。カレイドおじさんはいい人だよ。ちょっと厳しいところがあるけど。でも偉大な人ってみんなへんてこよね。まあ大丈夫。人探しの件はテオがカレイドおじさんにちゃんと話してくれるわ。
夜になればビータ祭が始まるし、探してる人が現れるかもしれないよ。I actually kind of hope they don't. If they show up, something bad is going to happen. そもそもビータ祭って何なの？ベンジスはもともと小さな集落で、暮らしも厳しかったみたい。ある年に虫害が起きて、飢饉とモンスターが集落を壊滅状態に追い込んだ。そんな時、船いっぱいに食べ物を積んだ商人がやってきて、途方に暮れる人々を救った。その船が岸に着いた日を記念して、ビータ祭が行われるようになったの。もう気づいたでしょ？そのベンジスを救った商人というのがカレイドおじさんなの。今ベンジスがあるのもおじさんのおかげ。I got a better idea of his personality now. あなたはカレイドさんを尊敬しているようですね。そりゃそうよ。カレイドさんは伝説の人だもん。例えばね。いつの間にかこんな時間。あなたは長い間話していましたから。ああ、私喋りすぎだよね。そうだ、人探しだよね。私の友達にも頼んでみるよ。ついてきて。あれ、ヒルダじゃない。久しぶり。コリーさん、お店の方は順調？なーに、またお店の手伝いをしてくれるの？あれ、私がバイトしてる時は盗み食いばっかりするって怒ってたくせに。あのね、ちゃんと働いてくれたら玉の盗み食いくらい見逃してあげるわよ。って、なんだよ。すぐ笑ってごまかすんだから。それで今日は何か用があるんでしょ？ちょっと頼みたいことがあって。今ジークって人を探してるの。その人を見かけたら。へえ、なかなかのイケメンみたいね。そのジークって人のことまさか好きなの？え、いやいやいや。ああ、ハリスが知ったらがっかりするだろうな。私のかわいそうな弟よ。だから違うって言ってるでしょ。それにハリスは関係ないから。あれ、そういえばハリスは？あの子ももういい年だからね。今年のビータ祭は自分で店をやるんだって。今そこの下の方にいる。あの泣き虫がね。一人で本当に大丈夫なの？私もちょっと心配だから、代わりに見に行ってやってくれない？ここは手が離せないの。分かった。じゃあ人探しの件はよろしくね。はいはい。あとこれおやつ代わりにどうぞ。じゃあね。This is a real cozy place.Just let me cook something up. あれ、ヒルダ、なんでここに？ああ、泣き虫のハリスだ。コリーさんが心配してたから代わりに様子を見に来てあげたの。そんな浮かない顔してまたなんかやらかしたの？別に、ただやることが多すぎて追いつかないだけ。仕入れた品物を運んでくる時間もなくて、まだ大きな箱が不当に残ったままなんだ。どうせまたサボってたんでしょ？だってあの荷物昨日にはついてたよね。でも一人だと本当に手が回らないんだ。ヒルダ、もしよければ。 Did we get it on the house? はいはい、ストップ。私だってこんな店手伝うほど暇じゃないの。ヒルダ、その荷物は私が運ぶわ。人探しを手伝ってもらう代わりに。そ
そうね。それならお互い様だし、私が意地悪したってハリスに文句言われずに済む。荷物は店の入り口に置いておけばいいんでしょ。ねえ泣き虫くん、お礼くらい言ったらどうなの。誰が泣き虫だよ。それはガキの頃の話だろ。Seven satiation of fried chicken. Yum. Now I want to eat some chicken. Dandelion mushroom soup.Lizard tail. That's about all for now. So, how do I set?Ten satiation, steamed egg with sea urchin. Jam on toast, ten volt attack. Seven, twelve. Fried chicken, okay.I guess I'll be putting my fried chicken up. That is another player, right?Slow. And no, that was not a player. Did I just slip?運んでくれたの。本当に助かった。ありがとう。いえ、大したことじゃないわ。それでヒルダはどこに。報告します。報告。ヒルダは SOS の知らせを受けて不当エリアに向かいました。ちちち、小さな女の子ジョワ、ジョワンの風船が街灯に引っかかったそうです。That made me think there was an emergency going on.
ヒルダはいつ頃出て行ったの？ついさっき、ほんの30秒くらい前だよ。急いで行けば追いつくかも。遅いよ。どうしたの？やけに機嫌が悪そうね。あなた運動得意でしょ？ちょっと手伝って。何回やっても風船に手が届かないの。任せて。お安いご用よ。ジョアンに代わってお礼を言うわね。無事に取れてよかった。ありがとう。君って本当に優しいね。ううん、困った時はお互い様だもの。クロウさんにも頼まれたわ。お祭りのイルミネーションが故障したから修理を手伝ってほしいんだって。イルミネーション？お祭りの花火とイルミネーションの組み合わせって最高に綺麗よね。みんな毎年楽しみにしてるの。でもそのためには急いでクロウさんと一緒に回路を修理しなくちゃいけないの。ああ、本当はもうちょっとゆっくりしたかったの。でもお祭りのためだし、あなたも一緒に来て。了解。ヒルダ、助っ人を連れてきてくれたのか。こりゃ助かる。こちらは新しくできたお友達、アストラ島から来たんだよ。イルミネーションが壊れたって聞いて自分から手伝いを名乗り出てくれたの。こんにちは。それで私たちは何をすれば？この間の地震でエナジーコンバーターがショートしてさ、イルミネーションも故障してるかもしれないから一通りチェックしたい。でも俺は急いでエナジーコンバーターの修理をしなきゃいけないから、イルミネーションはそっちで頼めるか。5つ直してくれ。なんだ、そんな簡単なことか。じゃあ私がやるわ。じゃあよろしく。私はミアと一緒にブラブラしてるね。Other players are highlighted in blue. お疲れさん。こっちも今終わったとこだ。一通りチェックはしたけど、ちゃんと修理できてるかどうか。そんなの簡単さ。イルミネーションのスイッチはそこにある。自分の労働の成果を試してみるといい。 Okay. いいの？じゃあやってみる。
Did I just almost crash into somebody? Oh, you can lose momentum. How is the plan? Everything is fine, Freya. Be assured. If you refuse to cooperate, you will know. I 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 know. I尾行者がいるようだから私が相手をする。隠れてないで出てこい。 Really? Defeat? What the heck?Dodge something.別にあなたは嫌いじゃない。でも質問するときは礼儀をわきまえなさい。 You're the one that attacked me. ようやく目覚めたのですね。何者かに襲われたようです。ジークも現場にいましたか？うん、ジークには会えなかった。あの女、私が後をつけてるのに気づいてたのね。あいつら何か企んでるみたいだった。でもはっきり聞き取れなくて。検知、体の状態が良くありません。ベンジスフ島に戻って休養されることをおすすめします。What is the most optimal way to perform combat? ねえ、どこ行ってたの？お祭りもうすぐ終わっちゃうよ。せっかくのイベントだったのに。さっきジークを見かけたの。あなたが探してる人だよね。それで会えたの？それが見失ってしまって。そっか、それは残念。でもその人がここにいるってことが分かっただけでもよかったじゃない。 If I had to guess, they're trying to blackmail the president. でももうそんなに悲観的になることないって。きっとうまくいくよ。今日はもう休むといいよ。明日テオのいるベンジス本部に連れて行ってあげる。はあ、そうね。私もちょっと休まないと。ついてきて、町のホテルに連れてってあげる。
いらっしゃいませ。お客さん、お泊まりかい？客室は残り一部屋。お祭りのサービス価格だよ。おはよう。昨日はよく眠れた？じゃあ、今から弁実本部に案内するね。行こう。弁実重工の本部って入っていいの？もちろん。生活エリアは賑やかよ。この中に住んでる従業員の家族も多いわ。生産エリアは謎が多いの。今回見れるかわからないけど。待って、ここなんだか変よ。ここで何かあったの？わからないけど、何かトラブルに巻き込まれたみたいね。ベンジスの防衛システムは滅多に作動しないのに。ラベンジャーか、大きな変異獣が襲ってきたのかも。でもそれならカレイドおじさんがみんなに避難を呼びかけるはずなのに。どうする？このままテオに会いに行く。うん、ついてきて。中に通じる秘密の通路を知ってるの。ここで戦闘が起こったみたいね。侵入者は何者かしら？アイダの子よ、町の外で見たわ。見て、誰か捕まってる。やっ、入った。あなたが隠れて、私が何とかする。助けてくれてありがとう。昨日お祭りの最中にあいつらに襲われて、一晩中ここに閉じ込められてたんだ。衛兵たちは他にも捕まった人はいる？わからない。襲撃があまりに急だったから何が何だかさっぱり。あなたは今すぐここを出て港に情報を伝えて、私は他に生存者がいないか探してみる。くれぐれも気をつけて。侵入者は他にももっといるはずだから。Excuse me? Game? This is bad. Anything with skip. Oh no, I can't even skip. Oh, come on.
This had better have gone well. No idea how much of the story I might have missed. Oh, okay. We get to redo this now.助けてくれてありがとう。昨日お祭りの際、衛兵たちは？わからない。襲撃が。あなたは今すぐここを出て港に上。くれぐれも気をつけ。Okay. I wonder why that happened. Oopsie.助けに来てくれたのか。ありがたや、ありがたや。あなた方は誰なんです。カレイド社長は。You're kind of in my face. わしはここの社員じゃよ。社長はどこへ行かれたのやら。衛兵たちはなぜ港に警報が出てないんですか。アイダの子がヤーンに紛れて襲ってきたせいで、わしらはなすすべもなかった。しかも衛兵の中に大勢のスパイがおった。あいつらは皆アイダの子の仲間じゃ。ベンジスの本部ビルは完全に占拠されたんですか。お祭りが終わった後、戦闘の音が途絶えた。おそらくは。何の音？まずい。敵の大部隊があなたに気づいたようじゃ。Those are some ugly looking guys. 大丈夫。私が相手になるわ。相手は一人か。肩慣らしにはもってこいだ。行け、せつな。行くな。わしらを守ってくれ。Excuse me. What do you think I was doing?なんとかできそうだし、私が行くわ。刹那では歯が立たんだと。ジェリナ、行け。Can I snipe you from here? No, invisible barrier.重工の本部に監禁された可能性が高い。今から調べに行こうと思うの。私も一緒に行く。ダメよ、危険すぎる。あなたは町に戻ってみんなに状況を伝えるべきよ。私たちだけでは大量の侵入者に対抗しきれないわ。分かった。くれぐれも気をつけてね。
go. このテーブルは年代物だな。うわ、ボロボロだ。お前たちは地下室を頼む。These guys are blind. That didn't go well.君は何者だ。初めて見る顔だな。どうやら君も今日は星の巡りが悪いようだね。俺は柔道カレイド社長のアシスタントをしている。 Guess we should have gone in guns blazing. 社長とテオの監禁場所は分かりますか？いや、アイダの子に占領された後、俺たちはバラバラに閉じ込められた。お二人がどの部屋に監禁されているかははっきりしない。それは困りましたね。そんなことより今は何とかして逃げ出す方が先だ。何かいい手があるんですか？この部屋の電気ケーブルのメンテナンスは俺の担当だ。あのドアをこじ開けることならできる。だが厄介なのは外にいる衛兵だ。ドアを開けてくれたら衛兵は私が片付けます。よし、あそこに2本のケーブルがあるだろう。あれをつなげてくれたら俺が制御台を操作してドアを開ける。 You mean the disconnect the cable of electric death? なんとかしてくれ。そのまま飛び出そうって言うんじゃないだろうな。外には大勢衛兵がいるんだぞ。他にいい方法があります。こいつの服に着替えたらどうだ。先のことは衛兵に化けて状況を探ってから考えても遅くはない。そうですね。それならあなたは一旦ここに残る。誰か逃げ出したと知れたら大騒ぎになるだろうからな。この服なら見破られないわね。ガード、アタックス、ドレッシュ、ゼロ。Excuse me. Check out the other rooms. Oh!何度も言ってるように、俺から何か聞き出そうとしても無駄だ。あなたはベンジスの衛兵ですか？はあ？そんなこともわからない奴をよこすとは、アイダの子も落ちぶれたもんだな。I know I shouldn't be taking offense to this. まあ、落ち着いて。私はアイダの子じゃありません。あなたたちを助けに来たんです。協力。何？アイダの子じゃないだと？そんな話信用できるか？私はテオ坊ちゃんに呼ばれてきたんです。
信じないのは勝手ですけど、あなたたちを助けられるのは私だけですよ。いいだろう。俺は衛兵隊長のリオンだ。それで俺に何をしろと？カレイド社長とテオ坊ちゃんの居場所を知りたいんですが、手がかりはありませんか？テオ坊ちゃんは2階だ。俺が知ってるのはそれだけだ。どの部屋かもはっきりしない。2階の入り口には警報システムがありますよね。切る方法はわかりますか？隣の監視室に警報システムのスイッチがある。運がいいことに予備の入隊室カードは見つからずに済んだ。それと衛兵は騙せるかもしれないが、奴らが改造した変異犬には気をつけろ。あいつらの嗅覚を舐めると痛い目に遭う。2階の階段を上がった正面に医務室がある。そこで麻酔薬を手に入れてクソ犬どもを眠らせるといい。俺をがっかりさせるなよ。社長とテオ坊ちゃんを頼む。監視装置は作動していない。上まで行けるわ。What's that about the medical room? I see a doggo.Why do you smell weird? Good question. So I didn't see any medical room. 通路の突き当たりから音がするわ。調べてみよう。まずいわ。この犬たち何かを嗅ぎ取ったのかしら。2階の左の部屋に麻酔薬があるって言ってたわね。What is wrong? Why can't I use those anesthetics? なんの用だ。まだ飯の時間じゃねえぞ。ボスの犬がお腹を空かせてるんです。何か食べるものはありませんか？ Oh, okay, okay. さっきやったとこだろ。もう腹が減ったってか。I don't have time to...And I can't run. Magire konda nezumi wa toraae mashita. Nakama wa inai yō desu.カレイドの尋問はどうなっている？アストロナシーの位置を吐きました。それとテオの解放を求めています。すぐに情報を皆に伝えろ。
カレイドの情報をもとにアストロナジーを探すんだ。Oh, come on, not again. かしこま。外に誰かいるのか。ええ。I'm out of time. こっちだ。隠れて。テオ、やっと見つけた。どうしてここに？君たちを助けに来た。カレイド社長はどこに閉じ込められてるの？父さんは地下室に監禁されてる。入り口は1階だよ。襲撃者は父さんの口から機密情報を引き出そうとしているみたいだ。外には衛兵が大勢いるのに、どうやって入ってきたの？下の階でリオンという衛兵に会って入隊室カードをもらったの。リオンさん、まだ生きてたんだ。よかった。しっかりついてきて、君のお父さんを助けに行こう。うん、僕のことはいいから。外の警備は厳しい。こんな体ではあなたの足手まといになるだけだ。Is that champagne in the corner? 父さんが助かればきっと僕を救出してくれる。だからお願い。At least he's comfy. So my disguise is gone. Hi. Yeah. Hey. Spawning. There we go.So they're offering to cure his son. なぜ君が。私はアストロナジーをアイダの子に渡してしまった。人質を取られていて他に手立てはなかった。この件は長い目で見た方がいい。今はあなたの脱出が最優先です。テオは、テオを見なかったが、息子を奴らに渡すわけにはいかない。Excuse me? I'm in the middle of something here. でも警備が厳しくて、なかなか助け出すチャンスがなくて。
何としても手を助けたい。No shit. 息子を探し出さねば、包囲網を突破して港で助けを求めるんだ。君はまた厄介ごとに首を突っ込んでるらしいね。フランツさん、どうしてここに？フランツさんは私が呼んだの。あなたたち知り合い？ああ、そうさ。それで、中の様子は？He gets around. カレイド社長とテオを見つけたけど、救出できなかったわ。それにアストロナジーも。カレイドがアストロナジーをアイダの子に渡しただろ？どうしてそれを？他にもいろいろ知ってるよ。アイダの子は港にもスパイを送り込んでいた。だがそいつは衛兵が駆けつける前に逃走したんだ。そういえば前に港の下の小部屋でこそこそ話をしている怪しい人影を見かけた。あれがそのスパイってこと？俺はここに残って衛星部隊と一緒にアイダの子の残党を片付ける。君とミヤは今すぐ調査を始めてくれ。Never noticed this. What is it? Frantz-san would know. Hey, Frantz! こんなものを見つけたの。
介なことになりそうだ。どういうこと？本部ビルの掃討に成功して侵入者も全員捕まえた。でもテオとカレイドおじさんは見つからなかった。アイダの子がどさくさに紛れて連れ去ったのかしら。捕虜にした奴らはカレイド親子を捕まえる前に戦闘が始まってしまったと証言している。二人がどこへ連れ去られたのか、何者の仕業なのか誰にもわからない。だが最も怪しいのはやはりアイダの子だ。君が見つけたノートにはアイダの子がここに作ったアジトが記録されていた。その数は相当なものだ。アジトは私が調べる。テオたちが見つかるといいけど。私も連れてって。君が行っても足手まといになるだけ。俺たちにはまだここでやることがある。やることって？アイダの子がすでにアストロナジーを入手しているとなれば、俺たちも別の手を考える必要がある。カレイドはこの港でのアストロナジーの売買を禁じている。だがすぐそこに闇市がある。予備のアストロナジーを手に入れたいならそこに行くしかない。ヒルダとミアは俺についてきて、闇市に偵察に行こう。トラブルがあっても臨機応変に対応するんだ。ちょっと、私を誰だと思ってるのよ。こんにちは。まあそういうことで、はい、解散。Thank you. Can I run them over? Oh, wait, what? What the hell?
Hi. Okay, my turn. Base Y. What's this? Can't exactly get that right now. Did you just take a shot at me? Just from the name, I can guess. Yeah! I don't have the means to deal with that just yet. Some. 遅い。それでテオとカレイドおじさんは見つかった？うん。いろいろ情報を集めたけど。Wait, what? どうもテオたちはアイダの子に拉致されたわけではなさそうね。しかもカレイドがアイダの子に伝えた予備用アストロナジーの話は嘘だっただろ？また全部お見通し。むやみにあちこち荒らし回ってるアイダの子を見たら普通わかるだろう。とにかくこっちの手がかりは途絶えたわ。でそっちは？あそこに立ってるあいつホップキンスって言うんだ。俺の推理が正しければカレードの予備用アストロナジーはあいつが持ってる。The legal or illegal means? あいつは悪名高い闇商人だ。普段は弁実行を根城に売買の禁止されている闇物資を売りさばいている。あいつのところで手に入らないものはない。カレードおじさんはどうしてあいつを捕まえないの？捕まえる？あいつはカレードの代わりに汚れ仕事を引き受けてるのさ。カレードおじさんが成人だと思ったら大間違いだ。つまりカレード社長がアストロナジーをホプキンスに横流しして汚いお金を稼いでたってこと？ほらほら、名誉毀損になるぞ。真実を知りたいならあいつの口から聞き出すしかない。それはつまり私に行けってこと？ Via aggressive negotiations? いや、俺は面が割れてるし、ヒルダは世間知らずのお嬢ちゃんだろ。あんなずる賢いやつとまともに話せるとは思えないしね。お客さん、うちの店は初めてですよね。何をお探しで？ブツ？
誰に頼まれてきたんです？ああ、社長の命令でアストロナジーを取りにいらしたんですか。でもお客さん、初めて見る顔ですね。あなたは私のことを知っているのに、私はあなたのことを知らない。不公平ではないですか。We can fix that. 信用には対価が必要です。特にうちみたいな商売は何事にも慎重さを求められますからね。信用ですって？あなたはカレイド社長の部下ではないでしょう。最低限の誠意もない相手と取引する気はありません。まったく、わかりましたよ。こんな物騒な時期に余計な面倒は起こしたくありませんからね。ご所望の品は仕入れて差し上げます。ですが取引には対価が必要です。 Do we actually need the Astro?お客様から上質な鉄鉱石の注文をいただいたのですが、仕入れ先でトラブルがあり出荷が遅れているのです。そこで鉄鉱石を5個集めていただきたい。すべて揃ったら今後のことを相談しましょう。 I'm a charitable person. Is that a bear? Hey! Yeah! Stolen mode. もう揃ったのですか？ずいぶん早いですね。I can't play sly, huh? もう揃ったの。あなたの要求通り鉱石は集めたわ。約束は果たしたんだからアストロナジーをちょうだい。あれ、アストロナジーが私の手元にあるなんて言いましたっけ？どういうこと？私を騙したの？ But you do know where it is. 取引には対価が必要だと言ったでしょう。鉄鉱石くらいで私からアストロナジーの情報を引き出そうなんて虫が良すぎるのではないですか？ So, wanna tell me where? 他に何をしろと？荷物を運んでいただきたい。飼い主とはいささか行き違いがありまして、直接お会いするのははばかられるもので、オムニアムタワーの下で待ち合わせしています。ご安心を。相手は売り主が私だとは知りませんので。では行ってらっしゃいませ。
is really running us around. Oh, that's the tower. Ah, 荷物持ってきた？見せて。This chibi?子供が一人で出歩いて危なくないの？誰が子供だって？僕が誰か知らないの？僕はまあいいや、雑魚に何話しても無駄だ。Apparently not. そこそこ美味しかったってボスに伝えて、またすぐ次の注文を出すから。はいはい、じゃあね。Nothing dropped. Do I take fall damage on this? Ow! Yes. おいしかった？また注文する？田舎者の言いそうなことですね。それよりアストロナジーは？アストロナジーは先日まで確かに私の手元にありました。正確にはある方からお預かりしていたのです。預かったってカレイド社長から？そこまではお話できません。私はつい先日大のお得意様にアストロナジーを指定の場所まで運ぶよう頼まれただけです。その後のことは存じません。チェ、They had that set up in advance. その指定の場所というのは？あれ、どこでしたかね。あなたね。ただし私のような商売人は大事な情報をすべて帳簿に書きつけているものです。その場所も含めてね。でも残念ながらこの前探索した時に帳簿を山の遺跡に置いてきてしまったのです。それを取り戻してもらえたら。あなたを信じるのはこれが最後だからね。 Even if it was the last time, we'd still be doing it. That's just how it works. Oh wow, you can really go far with this. What the hell is this? Okay. Really? What the heck is this? Says I need to hurry.
Bye bye. Ow! Oh, hi. What the heck? So, I can't do anything tricky like that. What I can do is... That would be how I could approach somebody. Dash up to them, turn around, like, take my hands off the keys, and then dodge. And that would be for a good CC. There we go. Here we go. Turn on the laser trap? Excuse me? Why do I want to do that? Okay. Ow, ow, ow! Oh, this elevator. Self, lasers in this game hurt.
him. That's what I was looking for. I think that was supposed to happen. Lasers. So, do I just have to drop it here? Huh? Okay, I dropped it on my head. Whoop-de-doo. とうとう見つかってしまったね。カレイド社長、これは一体どういうことです？悪いが、アストロナジーは渡せない。テオの改造がもうすぐ終わる。私にはアストロナジーが必要なのだ。改造？テオに何をしたんです？父親としてなすべきことだ。あの子に完璧な人生を与えた。何を言ってるんですか？テオの余命はあと半年。あの子の体は病魔に侵されつつある。あの子の母親がそうだったように。アンナ、私は彼女を救えなかった。だが約束したのだ。私たちの息子を無事に育て上げると。あの子に健康な体さえ与えられたら、私があの子に健康な体を。ちょっと冷静になって。こんなことをしてもテオやみんなを不幸にするだけです。まもなくエナジー転送速度が安全限界値を超過します。私を止めることはできない。絶対に、絶対にだ。エナジー転送が限界を超過しました。Uh-oh.
です。He sees me. Ah, what the hell? Excuse me.私たちと組んでテオを救うこともできたのに、カレードはそれを拒んだ。その結果は見ての通り。ジーク、奴らは信用しないで。ん？イゴ、連れて行ってくれ。テオ、テオは？カレードさん、ひどい怪我をしてるじゃないですか。私はダメな夫、ダメな父親だ。201にショーンがいる。君の探しているものはそこにある。お願いだ。今から様子は？テオとカレイドおじさんは見つかった？社長は重傷を負っていて、今すぐ治療が必要よ。テオは、ヒルダ、ごめん。そんな、どうして？やはり一足遅かったか。フランツさん、中でジークとあのサイボーグ化した女に会ったわ。やっぱりあいつらが関係してたのか。よし、ジークの行方は俺が調べよう。だが今はオムニアムタワーを止めるのが先だ。それでアストロナジーは見つかったのか？見つけたけどエナジーが切れてたわ。充電すれば使えると思う。201のショーンが私たちの求めてるものを持ってると社長が言ってた。でも201って何？メンジス港の南東にあるシェルター201のことだろう。ここからは少し距離がある。Several days. 君のマップに印をつけておくから、なるべく早く調査に向かってくれ。新しい発見があれば知らせてほしい。
Oh. Special order? Special order for... Let's see if we can't... new here. That's still the same. 私の活躍を期待しててください。野戦病院新たな旅に出るの？ Yeah, nothing available for that yet. So what do I need to upgrade my current weapons? Booster frame number one. Nano coating one or acid proof glaze. I need a booster frame one. Soon. Shatter strength of 12.6. That would be Crow. Oh, that is a long ways off. What? What did I get shocked by? Damn, I picked the worst time to back off.
Hello. Wake up. From these things? Hey! Okay. Binding all the way over there. I should probably look to start expanding this map out. What the hell is that? I had bullet time ready. Aww, too early. There we go. Here. Well, this doesn't activate my map, so I'm going to skip this. Ooh, potatoes. Yep. Here, fishy. I guess it's the Omnium Towers, right?
So it's got that moon with the crescent on the side. In which case I would need to go here. Bye bye. I'm not interested. Don't mind me. Realize. Okay, so set one. I will replace that with just waste that. Nope. I don't. They see me. Wait, what? No, they don't. Yes, they do.
This is what I want. Got it. Thank you. Now, I would like to run a test. Will this kill me? It does not. It's kind of anti- That's a little bit anticlimactic, but... Well, that's not a bird. Oh my god, I got a long ways to go. I can teleport here. Then I gotta walk the rest of the way. Wait, it would be fast if I go this direction. What? Excuse me? I thought I killed myself. Gimme. Scenic spot? I just want to swap the jetpack over here, and we're good to go. You up.
Oh no, that's not. Can I shoot those? Oh, hi. I didn't know you guys were here. I'm just looking for something I dropped. Right here. Oh boy. There's no limits on side quests that I can take. There we are. あなたはここの人じゃありませんよね。ベンジスから来たんだけど、
シェルター201ってここ？責任者と話がしたいの？責任者は私です。バイリンと申します。もう何日もあなた方の情報がベンジスにとっと届いていません。何かあったのですか？ハイエナに襲撃されて、エナジーや食べ物、薬、水のほとんどを奪われました。通信機が壊れたせいで、外の世界とも連絡が取れずにいたのです。ショーンという人に会わせてほしいの。カレイド社長からその人がここにいると聞いてきたわ。ショーンさんなんて人はここにはいませんよ。うん。でも私が覚えていないだけかもしれません。他の人に聞いてみますね。ありがとう。その前にシェルターの仕事を手伝わせて。何か私にできることある？今一番困ってるのは飲み水の不足です。一つしかない浄水装置が壊れてしまったので、フィルターを交換してエナジー供給機能を修理しないといけません。でも備蓄していたスペアパーツまでハイエナに奪われてしまいました。どうにかしてフィルターを取り戻したいのですが。それなら任せて。ハイエナの居場所を教えてくれたら取り戻しに行くわ。I get the beat people up. I get the beat people up.I'm so tempted to poke those bees' nests. Wait. Gimme. It's a hyena.Oh, I didn't even see you there. Oh, hi. Oh, he sees me. Oopsie.Why does this look like the server port that I... I'm pretty sure I yeeted this out of existence earlier. Just like that. That's how I yeeted it out of existence in the first place. Oh. Damn it. I was having... That scared me.Well, that didn't count. Ow. Snap me. That didn't count.Alright, that one counted.
てたね。I prefer if you don't do that. Teleport there? Yeah. No. Oh, I didn't even see you. Huh? I hear stuff. What do I hear? Can I jump on you? No. ありがとうございます。あとはエナジー供給機能さえ修理すれば浄水装置が使えるようになります。合計3機あるシェルターの風力発電機は全て襲撃の際に壊れてしまいました。でも専用の工具がなくて修理できないのです。足りない工具は何とかなりそう。予備もあったのですが襲撃のどさくさで紛失してしまって。提案、工具に関してはベンジスに戻りクロウさんに助けを求めるのがよろしいかと。Dual Blade Guy、よろしくお願いします。私もできる限りショーンさんの情報を集めておきますね。Ba ba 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 ba.
crow. Yeah, また会ったな。クロ、シェルター201の風力発電機が故障したんだけど、工具を持ってない？シェルター201。ああ、バイリンのとこか。また問題が起こったのか？工具ならここにある。ほら、やるよ。Yeah, something sure happened. あの、ありがとう。いいってことさ。イルミネーションの礼だ。待ってるだろうから、早く行ってやりな。Got that right.I gotta walk all the way back over there. I'm gonna do a time cut over here, okay?Oh boy. Don't know how to do that one just yet. Bye bye. Hey. Oh, that's a bee.Oh, I have to climb this thing?I'll get to that another time. Hey, birdies. Oh, it's a space rift.Take the eggs. Uh-oh. I did not upgrade any more on this. Ah!Ah, no. Ow.
断。治ったわ。バイリンの方は手がかりをつかめたかしら。戻って聞いてみません。発電機は3台修理し終えたわ。シェルターのエナジー供給はこれで回復するはずよ。よかった。これでみんながきれいな水を飲めます、うん、お探しのショーンさんですが、誰も、もしかして聞き間違えたの？もう一つ可能性があるとすれば行員さんですね。少し前にキリオンの鉱山から逃げてきた人たちがいます。私はよく知らないのですが、その中にお探しの方がいるかもしれません。彼らの仮住まいを訪ねてはいかがですか？すぐそこにあるあの家です。So not a code name, but just another travelerHere we go. He seemed happy, his mood changed, a jar. Couldn't shake the feeling. Well, that's clear.So he spilled the beans to a little kid who probably spilled the beans to the Ravagers. という人を知りませんか？シャドウや、うちの可愛いシャドウや。シャドウ？あ、いえ、ショーン・ガビルって人のことを聞いてるんですが、どこにいるかわかりますか？We can't get anything out of her. あの、シャドウ。早く帰っておいで。外。Oops. ショーン、そんなやつここにはいないけど。説明。その人はあなたと一緒にキリオン鉱山から逃げ出した鉱員です。鉱員。パンゴリンやタミル。オーチュンならわかるが、ショーンなんてやつは知らねえな。Weird. そっか、ありがとう。他を当たってみるわ。He was clearly here. ショーンって名前の知り合いはいるけど、記
君が探してる人とは違うな。そいつはもう何年も前に死んだ。その光陰ってやつ、名前間違ってないか？いや、本当に間違ってるのかも。ショーンが本名じゃなかったら厄介なことになるわ。日記にはブラブブライアンとあります。バイリンに聞いてみてはいかがでせん。どうでした、ショーンさん。ショーンの日記は見つかった。でも関係者は全員ショーンを知らないと証言してる。ここでは名前や身分を偽ってたのかもしれないわ。身分を偽っていた。今唯一の手がかりはシェルターに住むブライアンという名の子供。その子の居場所はわかる？ブライアンを探してるんですか、あの子ったら。私にも居場所がわからなくて。彼のお母さんオリビアに聞いてみてください。あなた、この辺の人じゃないわよね、ブライアン。あの子がまた何かした？しばらくおとなしく家にいなさい。どこへも行くなって言ったのに。まったく。それは誤解です。私たちは彼に聞きたいことがあってきました。少し、あの子なら家の裏手の芝生にいるわ。向こう側に回ったらすぐ見えるはず。案内しましょうか？ううん、大丈夫。ありがとう。Hey there, kiddo. ねえ、あなたブライアン？そうですけど、ブライアンという人が他にもいれば別ですけどね。チキ。僕、あなたが浄水器を直すとこずっと見てました。ベンジスから来たんでしょ。 We are for now. 知ってますよ、人を探してるんでしょ。でも聞く相手を間違えてます。レイおじさんやベンはショーンなんて人を知りませんから。リンダおばあちゃんはチャドがいなくなってから頭が変になってしまったんです。ショーンを失踪した自分の息子と勘違いしてるんですよ。あなたはショーンを知っているのですね。もちろん、ここではパンゴリンって呼ばれてます。あそこに大きな倉庫があるでしょ。あの中にいますよ。でもあそこはバイリンさんが立ち入り禁止にしています。倉庫の監視装置はずっと前に充電が切れたから、中の様子がどうなっているのか今は誰も知りません。なぜその人を閉じ込めているのですか？中にいるのはショーンだけじゃありませんよ。他にも重傷の人とかサプレッサーが壊れた人がいっぱいいます。みんなベンジスからの救援物資を待ってるんです。間に合うかどうかは謎ですけどね。ねえ、もしショーンに会いたいならバイリンさんにお願いした方がいいですよ。許可をもらわないと衛兵が中に入れてくれませんから。 Is it an isolation ward? Ow, what?Can I just crouch? Why do I hear battle music? Byron, sir. Sean's 手がかりを見つけた。ここではパンゴリンという名を語ってる。
今は倉庫に閉じ込められてると聞いたわ。そうですか、パンゴリンが。ブライアンたら払いざらい話してしまったのですね。実はパンゴリンはもう持ちこたえられなかったの？いえ、電力供給が回復した後、倉庫内の監視カメラを確認したところ、彼らはもう元の姿ではありませんでした。それはつまり変異したということですか？ベンジスから救援物資が届けば彼らを救えると思っていたのですが、今はもう。変異した人たちをどうすべきかは分かってるわよね。でもあそこにいるのは私たちの仲間です。私にはできません。彼らはもう仲間じゃない。シェルターでずっとモンスターを飼い続けるなんて無理よ。わかりました、倉庫を開けさせましょう。あなたも協力してくれませんか、モンスター退治に。しまった、倉庫からミュータントが。慌てないでください。一緒にこの困難を乗り越えられなくてごめんなさい。でもあのモンスターたちはもう仲間ではありません。必ず倒さないと。There isn't a new form. もう安心です。でもショーンさんは。 Question is, who do you entrust it to? 彼は立派に自分の務めを果たしたわ。ここで亡くなった人たちはみんな私たちの仲間です。彼らの払った犠牲を私は決して忘れません。頑張ってリーダーの責任を果たします。みんなの期待を裏切らないように。バイリンさんならきっと素晴らしいリーダーになれます。いろいろありがとうございました。シェルターの再建はまだ始まったばかり。私今まで以上に頑張ります。いつでも遊びに来てくださいね。Energy? That's what this is?
Two down. Three to go. Interesting. Wait, I could have just teleported there, right? But then wait, if I did... ベンジスのオムニアムタワーは止めたわ。ジークの件は調べがついたの？ナビアのケイトス島に向かったようだ。大方変わり者のドクター・クレアのところにでも行ったんだろうね。Who the heck is Dr. Claire? あの女はハガードの元研究員だよ。あることが原因で仲間割れして、今は単独で動いている。彼女は一人でケイトス島を築き上げ、奇妙な小型の人形を次々に作り出した。それからはずっと島に身を隠して研究を続けてきた。なんていうかな、変人だな。傷の方は大したことない。だが、テオの件でショックを受けて落ち込んでる。No shit。カレイドおじさん言ってた。あなたには感謝してるって。それと、私たちに合わせる顔がないとも。テオにあんなことをした自分が許せないって。人間ってのは愚かなことをしてかした後になってようやく冷静になれるもんだ。カレイドには反省する時間が必要だ。彼には早く元気になってもらわないと。ここはあいつで持ってるようなもんだから。あなたたちここを出ていくの？ Correct。 ああ、俺たちにはまだやることがある。いつまでもここにいるわけにはいかない。ここからは二手に分かれよう。君はケイトス島に調査に向かってくれ。俺はハガードに戻って上に協力を依頼してみるよ。So who the heck is Fans? I mean, he's got his... It feels like he's got his hands in every single little community.
New chapter starts again in 7 hours. On that note, let's cut off this video over here.